أكمل حديث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى لله 12 تطوعا، الجواب: بني الله له بيتا في الجنة. رواه مسلم عن أم حبيبة رضي الله عنها. Завершая хадис, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Тот, кто совершит ради Аллаха 12 ракаатов добровольных намазов в течение дня, ответ: Аллах построит дом в раю».